Botokirake ibukin ana kukurei. N aran te Tama ao te Nati ao te Tia Tamnei ae Raoiroi. Amen. Ke mena iroumi ana karatia te Uea Iesu Kristo, ana tangira te Tama, ma ana iraorao te Tamnei ae Raoiroi. Ao kam na bane riki ni mauri tamaroan te bong aio. Ti karabwa ana tangira te Uea ngkai e a kanakoira ao n reitira inanon te bong ae kakawaki ibukin butimwaean ao bukamaruan aia taakana ma utu unimare, tui ma moneta ake a nang karaoia ao na kabaeia i matan te Atua ma ana Ekaretia. Ti na tataro ibukiia ara taanga aika boou aikai, tui ao moneta, bwa a bia rikirake ao n tibwa aia tangira inanon aia kateutu ao n aki mwamwaninga taekan te Uea, bwa boni ngaia are e na raoniia ma ngkai ni karokoa tokin aia kekeiaki. Ngaia are ti a roko n te tai aio ngaira ni kabane utu aika uabaronga ibukin te kukurei ao butimwaeakin aia taakana ma utu ara ataei aikai. Ti na butiia te Uea bwa e bia anganira te kukurei mai moan ara botaki ni karokoa tokina. Ti na katauraoi nanora ngkanne imwain ara tuti aio, ngkai bon taani bure ngaira, ti a bubuti nakon Atuara ma te rairannano bwa e bia butimwaeira ao ni kaitiakira man ara bure. I kaotia nakon te Atua ae moan te mwaaka. Ke e na nongaira te Atua ae moan te mwaaka ao ke kabwarai ara bure, ma ni kairira nakon te maiu ae aki toki. Amen. Nakoina. Ti na tataro. Te Uea ae Atuara, ko karika te botaki ni mare ma te takaramentu ae kakannato, bwa kai konakin botakin Kristo ma ana Ekaretia. Ti tataro ibukiia te oirimu ao moneta aika kataia i matam ma te tangira. A bia kaota kakoauaan aia onimaki ma aia tangira n aki toki n aia tai ni maiu. Ti butiko n aran Kristo ae ara Uea. Amen. Ao ti a tekateka. Karekan ana moan reta Betero. Ngkami aine n Roma, kam na taeka irouia burumi, bwa ngkana tao iai mwaane aika aki ira nanon te taeka, ao a na reke nanoia n aroaroia buia. N aki tuangaki ngkana a nori aromi n itiaki ma ni karinerine. Tai tabe ni katamaroai rabwatami ni biri iran atumi ni karini burenibai aika koora ma kunnikai aika kakawaki. Ma iangoa katamaroan nanomi ae na aki bua. Bwa te akoi ma te nimamannei, boni ngaia kakawaki i matan te Atua. ake a onimakina te Atua bwa a iri nanoia buia n ai aron Tara are a taeka iroun Aberaam, ao e aranna bwa ana uea. Ao bon natina ngkami ngkana kam karaoa ae raoiroi n aki maaku ke n tabea iango. Ao ngkami mwaane, kam na tekateka ma buumi i nanon te wanawana ngkai a mamaara riki nanomi. Angan te aine karineana ngkai bon raomi n anganaki te karea ae te maiu, ao e na akea tukan ami tataro. Au kabanea n taeka, kam na bane ni bwaina te bunnano, te nanoanga, te itangitangiri, te akoi, ao te ranorinano. Tai kaboa te buakaka n te buakaka, ma kaboa n te taeka n taeka ni katekeraoi. Bwa bon anne ae kam na weteaki nako iai bwa kam aonga ni bwaina te karaoiroaki. Anne ana taeka te Uea. Te taramo ao kaekaana: E akoi man nanoanga te Uea. E akoi man nanoanga te Uea. E iremwe n un ao e bati n tangira. E aki tiringira n ai aron ara bure. E aki kaboira n ai aron buakakara. Ami kaeka. E akoi man nanoanga te Uea. N ai aron te karo ae akoia natina, ao ai aron te Uea n akoia akana maakuia. Bwa e ata aroni karikara, e uringa bwa te tano ngaira. Ami kaeka. E akoi man nanoanga te Uea. Maiun te aomata ai aron te uteute. E maiu n ai aron uen te tawana. E ukia te ang ao e mauna n aki manga noraki ninnena. Ami kaeka. E akoi man nanoanga te Uea. Ma e teimatoa ana tangira te Uea nakoia akana maakuia. E eti naba nakoia aia kariki natiia ngkana a kawakina ana berita man uringa irakin angana. Ami kaeka. E akoi man nanoanga te Uea. E aonga n teirake imwain te okeri. Aleluia, aleluia. Bon nanon Tamau bwa N na aki kabua temanna i buakoia ake anganai, ma N na kautia n te kaitira ni bong. Aleluia. Kemera iroumi te Uea. Warekan te rongorongo ae raoiroi ae tabu mairoun Santo Ioane. Iai te mare are karaoaki i Kana i Kariraia. E roko iai tinan Iesu, ao e weteaki naba Iesu ma ana reirei nako iai. Ao akea bwa e tare te wain bwa e a bane. Ao e taku tinan Iesu nakoina, e a bane ni maia teuaei. E kangai Iesu nakoina, Neiko, ko ti tuangai, e tuai ni bo au tai. E taku tinana nakoia taani mwakuri, Ane tuangingkami ao karaoia. Bon iai n te tabo arei kaatibu ake oneai, bwa nnen tebokaia n ai aron te katei n inutaia, ao kakauai ke kakatennai te bwaketi kanoaia. E taku Iesu nakoia taani mwakuri, Kaoni kaatibu akanne n te ran. Ao a kaonrakei. Ao e taku Iesu nakoia, Itiia ngkanne, ao nikiria iroun mataniwin te amwarake. Ao a uotia. Ao e katonga te ran are e riki n uain teuare mataniwin te botaki, ao e aki ataia bwa e reke maia. Ma a ataia taani mwakuri ake a itiia te ran. Ao e wetea te tia iein te mataniwi arei, ao e taku nakoina, Te aomata nako e karokoa moa te wain ae raoiroi, ao ngkana e a mena ni moi te aba, ao e a tibwa karokoa te wain ae iaana riki. Ao ngkoe, ko kawakina te wain ae raoiroi ni karokoa ngkai. Bon anne ana moani kakai Iesu e karaoia i Kana i Kariraia, e kaota iai mitongina, ao a kakoaua waaki ana reirei. Ana taeka te Uea man te euangkerio. Tuai, kani bwata teuana ao teuana. Ao ngke Moneta, bwata teuana ao teuana. Tau? Uoua. Ti tebo aia riki ara koraki aikai. Tao bukina ae e nangi riki uti te irikora. Ngaia ae e boraoi aia riki. Ma anne bon te warebwai, teuana uotia ma teuana, uoua. Ma n te takaro n uti unimane, e a kaokoro ngkanne. Teuana uotia ma teuana, ao e reke teuana. Ngaia, teuana uotia ma teuana, ao e reke teuana. Bwa aio bukina. N te tai aio, ngkana kam tia n anaa ami kaotinano bwa kam bon tangiringkami iroumi, ao kam a aikoa temanna iroun temanna, ma kam a riki bwa ai ti te irikona. Ai ti teuana. Ngkami are uoman n te tai aio, ao kam nangi riki bwa ai ti teuana. Ngaia anne bukin tera, uruakin te warebwai, te aonnaba are e taneiai te aba, teuana n uotia ma teuana, uoua. Ma n te takaro n uti unimane, teuana n uotia ma teuana, ao e reke teuana. N aron ara reirei ngkoa, te taeka ae temari. M e tei ibukin tera, Tui? Te mwaane. Te Moneta, A e tei ibukin te taeka tera? Aine. D ke R e tei ibukin te taeka ae tera? Reitaki. Ao E e tei ibukin te taeka ae e kanga? Te ekaretia. Ngaia anne nanon te taeka, kabwaranakoan te taeka ae temari, bwa M e tei ibukin te mwaane, R e tei ibukin te aine, D e tei ibukin te taeka ae reitaki, ao E e tei ibukin te taeka ae ekaretia. Are nanona bwa n te takarime n uti unimane, ao e kangai rongorongona ke kibuna.